Yata ke Patricia Chobonyane me a re di simolole ka dinthakgolo. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi a simolodisa kago ya tsela ya mogoditshane ga bane Mankgodi. Lehatshe la Botswana le kaiwa ha le na le sepaka sa go nna boremelelo jwa motlakase wa marang a letsatsi. Mo go tsa metshameko ya lekgotla la Botswana bowling le abelwa tetla ya go tshegetsa kgaisano ya African States. Motho e dumela re ga sa ka thamalalo go tswa tropo kgolo ga Gaborone me ha re tsana mo go tsone. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o thotse ya simolodisitse semmuso ka go ya tsela ya mogoditshane ga bane Mankgodi kwa ditlhakane. Ha bua go simolodisong eo Tautona Masisi o tlhalositse ha go dirisiwa ga lenaneo le lomaganyang ditiro tsa dithabololo la Development Manager Model go tsisa maduo a nametsang ka jana ka lone puso e kgona go diragatsa dithabololo tsa ditsela. A re thodimele. Thanks to the impetus injected by the recent adoption of the development manager approach to the delivery of infrastructure projects, we are witnessing the commissioning of construction works in rapid succession and with the highest sense and level of confidence built into the project implementation plans. Resimilate, kawamaruri. Kurhanoka balola matele a tsene di buiwa le di tsela ene ke to mo ditoro o itsune ha o belaela go motshegare re thantse go a diragala dikatakata di tletse le ha tsello tlele. I promised you gore I'm going to turn Botswana into a construction site. Re santse re le mo go tsa ditsela puso ya re etse re maikemisetso a go thomamisa gore metseletsele ya ditsela tse dišwa tse di agiwang di thabolola matshelo a batho ka go ba ha sebaka sa go atolosa dikgwebo tsa bone le go thama mebereko. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o buile se kwa ditlhakane kwa go neng go simolodisiwa go shadiwa ga tsela e tswang mo mogoditshane e heta ka ga bane go ya Mankgodi. This road is 27 kilometers long and has been experiencing massive traffic congestion as a result of higher than expected traffic flows between Gaborone, Tamaga, Shopakis, and Kanye. In pursuit of the ideals and objectives of the Reset and Reclaim agenda and the transformative 2030 agenda for sustainable development, among other opportunities, my government has put in place plans and engaged service providers to deliver quality infrastructure as a priority to enable smooth movement of people, goods, and services. Today's groundbreaking ceremony is expected to open opportunities for employment creation in the manufacturing sector, in the agricultural sector, construction, and informal sectors. Ntse ile gompieno mosong ono Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o na simolodisa dimithara tsa metsi tsa maranyane kana smart meters ko block 8 mo Gaborone. Ha bua ko a re maitamo a puso a go atolosa ditirelo tsa metsi ka go harologana go netefatsa katego ya bothe. A re thabologo eo e ta sologela molemo mehama ya dithabololo ka go harologana le go diragatsa maitamo a go tokahatsa matshelo a Batswana. O tle go themethemega gongwe le gongwe mme mona tota teng go ruile bana ba Batswana go ira bana ba Batswana dikomponi tsa bana ba Batswana metsi a botlhokwa metsi a dirase ha wa dirisa jana ka bokete bokana a go neelase gore le mo go a dirise a re foroma ditena a ra aga ditsela a ra aga dikwele a re beika marotho a re irang o kgone go bona smart use of water, smart returns, competitiveness. Itle ha rekisa tse di rileng re tshwantsa le maatla a mangwe e be re bona di poelo tse di gaisang tsa ba bangwe. They must monitor the outputs tsa metsi in quantitative terms and qualitative terms. In monetized terms,
and in business terms. Business gore a gore o dirise bokae o salwa ke bokae o bona bokae a wa tsena mo teng. And finally, in terms of jobs, gore metsi ana ultimately a ire tiro tse kae ka gore tiro ha se metsi ala go rekisa metsi tshema wa metsi a ka ne go buiwa ha se go tseya di-smart meter a ke tsa go dirisa metsi o bo o dira sengwe e be tiro di nna teng. So the bottom line ha re tla laela borre ba le bomme ba gore ba tolose metsi ana e ba boloke yana is to create jobs. To create jobs, to create an environment, a climate where jobs could be created. Harentse re a letsone tona wa ditswammung le kgotetso re lefoko moagi a re le hatse leno le na le bokgoni jwa go nna boremelelo jwa motakase o hethwang ka marang a letsatsi a bua ko tshimolodisong ya dikago tse di hethang motakase wa marang a letsatsi kwa Shakawe ka labopedi o supile ha le hatse leno le humile marang a letsatsi a selekanyo se se gogang di oura di heta 3200 ka ngwaga. Mpho Aaron o na le ko a re molao wa tsa kgotletso wa National Energy Policy le tebelopele ya 2036 o gwa tlhatlhabololo ya tsa kgotletso tse di neng tsa gola ka 30% ka ngwaga wa 2020 go oketsegela kwa go 50% ka ngwaga wa 2036. O lebogetse khamphane ya Study Energy go boeditse kago ya ntlha ya kgotletso ya Shakawe le Bobonong se a kaileng fa ile tshimologo ya tlhabololo ya mogama wa kgotletso. Our energy transformation will not be a success. Kgonna go fitlhelela maitlamo a rona a go fetola le go godisa megama e mengwe ya akaretsa wa kgotletso. Ka jalo puso e tla diragatsa fa go nna le seabe sa dikhamphane tsa batswana mo lenaneong le la go fetha motlakase. Puso gape e itamele go tlhoma mananeo a tsa kgotletso ka lenaneo la Integrated Resource Plan IRP. Shakawe le Bobonong di tla ntsha selekanyo sa 4 megawatts mo go 36 megawatts o solofetsweng mafelong a farologaneng. Lephata lame le gaufi le go etsa ditumalano tsa go fetha motakase o marang a letsatsi wa 200 megawatts kwa Maung le 100 megawatts kwa Letlhakane. Solar PV to be located in Letlhakane. The Shakawe project is a small leap for Botswana, but O ka lebega jaaka tiro e seng kalo mme fela mo tsa mogama wa kgotletso ke karolo e tona lanao le kgonne go fitlhelela maitamo a lone. to now being in operation, we are immensely proud that the project has delivered on its promise. Mookamedi wa koporasi ya motlakase Re David Kgoboko a re lefelo leo ke konokono mo go diragatseng laneo la bone la maduo la 2026 le le itebagantseng le go tshegetsa mogama wa kgotletso le go tlhabolola metswedi ya motlakase. Project tsa Shakawe le Bobonong ke tsone tsa ntlha go dira ke dikompani tse di kemetseng ka nosi go fetla motlakase wa marang a letsatsi. Ke tsholofelo ya rona gore re tla gatela pele rothe re le ba Botswana Power Corporation le Study Energy re le sopo sengwe. Ke leboga go menagane gormente wa Botswana yo a emetseng ke lephata la ditswammung le kgothetso go ba re neetse thutoetso le kemonokeng ya gore re kgone go fetla le go phatlalatsa motlakase o ikanyegang go batswaneng. Gore o dire kgwebo kana o dire any industry e tona e tokana le motakase mo ke lebogele se o tona gore le wena hantse o re go hetolwe dikakanyo le maikuto wa bona go tshwanela gore o tise plant e te re thuse gongwe re tabona dikgwebo tse di tona gore itshulelo ya motsi o kana itshulelo ya Okavango le matshelo hela ka kakaretso mo batho ba Okavango a tshuletsege. Ba koporasi ya motlakase ba BPC ba re ka kemonokeng ya puso ba tla tswelela ba ntsha ditirelo tsa motlakase tsa maemo a ntlha go di fa Batswana. Mpho Aaron, BTV News, Shakawe. Tona wa ofisi ya Gatautona Rekabo Morwaeng a re puso e tla tswelela e sireletsa tshwanelo ya go Obama. O boletse gore lehatsi leno le ikagile thata ka tumelo ka gore dikereke di na le seabe se segolo mo go thabololeng lehatsi. O buile se maabane ha amogela Dr. Pastor Paul Enenche wa Nigeria ko kerekeng ya Bible Life Ministries mono Gaborone go rata morenyane ka pego. Dikereke di kaiwa fa di thusa thata mo go tlhabololeng lefatshe ka e le tsone di agang motho le boitshwaro jwa gagwe.
Tona Moraeng a re puso e itlamile go tswelela e eme dikereke nokeng le go tlhomamisa gore tshwanelo ya baphuthegi ya go obama e a sirelediwa. I want to assure all of us here present today that the government of Botswana is committed to see to it that in this country, all those people who believe in different gods, different religions, people of different faiths, you are free to worship your God. Ke batla go le tlhomamisetsa lotlhe ba le leng teng fano gore puso ya lefatshe leno e ikemiseditse gore batho botlhe ba ba obamang ba ditumelo tse di farologaneng ba obame ka tshosologo. Ke molao motheo wa lefatshe leno go sireletsa ditshwanelo tseo. Ke tla rotloetsa gore le tswelele le rapella lefatshe leno. Botswana has been independent for about 58 years now. Peace, tranquility, and stability. It's your duty as children of God to pray for this nation so that we excel in each and everything that we do as a nation. Baruti go tswa dikerekeng ka go farologana ba ne ba tshologeletse moletlo o neng o rulagantswe ke ba Bible Life Ministries go tla go rapela. But the crusade is on. The purpose of the crusade is to come and talk to people. Maikaelelo a phuthego e ke go ruta batho ka bonolo jwa Modimo. Batswana ba tlhoka Modimo. Re a itse gore lefatshe la rona le lebano ke dikgwetlho tse di farologaneng. Sort of socio-spiritual problems. Over 50-something years past Botswana now existing, the country has developed politically. Ke dingwaga di feta 50 sa le lefatshe la Botswana le tsere boipuso. O tla lemoga gore lefatshe le godile thata mo go tsa sepolotiki. Mme fa lefatshe le ntse le tlhabologa go botlhokwa gore setšhaba le sone se rutiwe ka gore dinako di fetogile. Given or independence source, things that we are dealing with now are not the same we are dealing that time. Jaaka lefatshe le ipaakanyetsa go ya ditlhophong tsa setšhaba tse di tla tshwarang kgwedi ya Phalane e fela, dikereke di rotloediwa go rapella ditlhopho tse di nang le kagiso. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. Mothoetso re leboga go bontsi weekantse rona dikgang tsa rona di tswelela jaana mogokgo wa sekolo se segolwane sa Letsopa Junior Secondary School kwa LWETSE re go dirane go thang a re ngwana yo sena maikarabelo le botho mo setšhabeng o tshwanetse go hiwa thuto e thomameng ke ka moo ba tsereng tshwetso ya go romela bana go kampeng ya go ba suga sebaka sa beke kwa sekolong seo a re maikaelelo ke go ba ruta boitshwaro jo bo amogelesegang le go ikemela ka nosi re go thang o buile seo ka kalosong ya baithuti ba ba weditseng thutuntsho kwa LWETSE Pel Pudhudu. Re go thang a re kampa e ba file sebaka sa go rotloetsa bana go tsaya dithuto tsa bone ka tlhoafalo gore maduo a bone a tokafale le gone go ba rotloetsa gore ba ka atlega mo botshelong fa ba dira sentle mo dithutong go sa kgathalesege gore ba tswa kwa malapeng a ntseng jang. Ngwana o tseneng ka kgoro ya Letsopa should not go out the same as they came into Letsopa. Re be re dumela re le Letsopa gore leaving no child behind. Ngwana mongwe le mongwe o re mo neelwang re lebelele bokgoni ba gagwe re be re ipotsa gore mme rona re ka mo thusa yang. Kgang ye nngwe e be nna ya coping skills. Ra itse gore mathata a teng ebile mathata ga nka a tlogela motho tota hela motho ene o nna a bopanegela le lethata mme yaanong ga re batle motho yo e tla reng ga a kopana le mathata a ba a palelwa ke go lebagana le mathata a teng a ba a itshetlela a ba itse go dila le mathata ana. Go tlhalosiwa gore fa ba tshwaraganetswe ke batsayakarolo botlhe go nna motlhofo gore bana ba dire sentle mo dithutong tsa bone le maitsholo a bone e nna a eletsegang mo setšhabeng. We are building a generation of irresponsible children. Me ga nke re tsaya nako e be re ba ruta gore tsone dilo tse re ba tabogelang tse re ba sokolelang ka tsone ba di tlhokomele ya motsadi ha a dirile karolo ya gagwe le wena o le ngwana o na le karolo ya gago gore o e diragatse magareng ga motsadi le ngwana a sekolo
le morutabana mme re dumela goreng ha tsotlhe di ka carry-wa out carefully ga gona go nna le kgotlha-kgotlha. Batsayakarolo botlhe ba rotloediwa go nna le seabe mo thutong ya bana gore ba kgone go nna le bokamoso le boikarabelo jo bo eletsegang mo setšhabeng. Pel Puduhudu, BTV News, LWETSE. Re ntse re a letsone kgosi ya bangwaketse Kgosi Malope wa bobedi o kopile banni ba motse wa Kanye go ema ka dinao go ipaakanyetsa go ta go ipelela kgoroso ya dikgantshwane tsa lehatshe leno tsa mapelo e Bontebogo Letsile le Colin Kibina Tshipi ba ba tholegang kwa Kanye. Kgosi Malope wa bobedi o buile se mo phuthegong ya kgota e neng e tshwerwe ko Kanye mabapi le go ipelela phenyo ya batabogi bao le go baya lehatshe leno mo mmepeng ko dikgaisanong tsa di-Olimpiki. Ke se go fetse Makwinja ka dintlha. Kgosi Malope a re Letsile le Kibina Tshipi ba tla bo ba patilwe ke batabogi ka bone go ba gorosa mo gae. A re lefatshe ka bophara le ne le eme ka dinao go ipelela phenyo ya batabogi bao. A re ke sebaka sa gore motse wa Kanye o ipele jaaka ile batsadi ba bana bao. A re banni ba kgaolo e ba tshwanetse ba dira go bonala ka letsatsi leo gore le lemogwe mo ditsong tsa motse o ka jaana mafatshe ka bontsi le ona tla ba simolola go lemoga le go kgathegela go itse ka motse wa Kanye. Kgosi o rotloetsa morafe go tla go ema nokeng bana bao ka ditsela tse di farologaneng go akaretsa le dimpho. Kana ngwana yo le tshwantse lo itse gore yaanong he's an international star. Ga sa tlhwa itaola jaanong go na le ba ba molaolang. Gape o na re emetse rotlhe re le lehatshe mo Botswana o na sa emela rona bangwaketse hela le ha ile ngwana mo gae re tshwantse re tlhaloganye selo seo mme Kanye ke mengwe ya metsi e tlhophilweng gore ba tle kwano ba tla tsamaya le metsi e mengwe mme ba go simolla mo Kanye pele re ipaakanya go tla go amogela ngwana a rona re tshwantse re mo helo rato re mo amogela mo gae mo a bone gore le ene nya batsadi ba gagwe ba teng mo gae. Banni le bone ba na le megopolo e tla thusang go rulaganyetsa letsatsi leo. Ke hano hela le nao sepa gore ke amogela ebile ke itumelela kgato ye o e tsereng gore etelela pele gore re nne le sebaka sa go supetsa bana ba botsadi le go superetsa lehatshe la Botswana ka kakaretso le lehatshe lotlhehela ka re le motlotlo ka teng ka bana ba re tlotlomaditseng. Ke na le bopaki jwa gore bo mmera go ema ka dinao go gaisa sengwe le sengwe a gore ngwana na sa bereke le Kanye hela kere o bereketse lehatshe lotlhe mme rona re le bagangwaketse bogolo jang bo mme a re iponatseng ka gore re amela mmago ngwanayo. Leina le la Letsile Tebogo le itse go mahatshing mme kana batho ba mahatshe ba heta ha ba bo Namibia ba kae a galoka ke lo a bua le bangwe ba ba mo rotloetsang ba tshwana le Orange ya re dintlha tsotlhe tse di tsena mo Kanye go bo go nna le board hela go twe this is the village of Letsile Tebogo. Salefo morafe o ne gape wa gakolola go nna le seabe go baakanyetsa moletlo mogolo wa kgaolo e wa Makgodumo Cultural Festival o solofetseng go tshwara kgwedi ya Phalane thola malatsi a le 12. Ke se go fetse Makwinja, BTV News, Kanye. Wetso haretsa tsa mahatsi a sele lehatshe la America le tsweletse ka go tshwara segopotso sa batho ba ba neng ba thokagala ka lwetse a le 11 ka ngwaga wa 2001 batho ba ne ba thokagala morago ga gore ditsuludi tsa Al-Qaeda di thasele lehatshe leo mme morago ga dingwaga tse di 23 kgantsa go nna teng ga ditsuludi e santse le kgang e tshwenyang ko. Ga go a tlwaelesega go bona phati e busang le ya kganetso di tshwaragane ka mono o le mongwe mme go diragetse jalo maabane ba gopola ba ba tlhokafetseng ya ditlhaselo tsa kgwedi ya Lwetse e le 11. Tautona Joe Biden mothusi wa gagwe Kamala Harris le ba phati ya kganetso Re Donald Trump le mothusi wa gagwe ba ne ba kopane le batho ba Amerika ka tsatsi la segopotso. Letsatsi la tlhaselo e ne e le letsatsi la kutlobotlhoko kwa Amerika. Tlhaselo eo e fetotse sepolotiki sa ko go ya go ileng. Re a le rata ebile re le tlhoafaletse. But as for counterterrorism capability, fa go tla mo go thibeleng ditiro tsa borukutlhi re le bontshitse gantsi gore re na le bokgoni jo bo tsepameng e se gore re tsaya dilo motlhofo re nna re le pudimatseba.
But believe me, we're focused on it. Sesole sa America se mo maemong a ntlha lefatshe ka bophara ntse go ntse yalo ditiro tsa borokotli di santse di tshwenya. I've been writing about the rise of domestic extremism for the last few Ke years. ntse ke kwala ka ditiro tsa borokotli jwa mo gae ka dingwaga mme ebile ke kgwetlho e tona mono. Se se dirwa ke mabaka a a farologaneng. Sa ntlha ke go tlhoka tekatekano mo bathong. Go simolola fela ka 2020 ko re boneng digongwana tse di utlwelang ditsolodi tsa Nazi botlhoko. Rise, especially in the early 2020s, of groups that have neo-Nazi sympathies. Go na le matshwenyego gape ka koketsego ya ditiro tsa borokotli mo kgaolong ya Aforika. We've seen a rise of ISIS-affiliated groups in West Africa, as well as a Re rise. bone koketsego ya digongwana tse di amanang le ISIS kwa bophirima jwa Aforika ga mmogo le Al-Qaeda. Re bona gape gone ko bophirima mebuso e gapiwa ka dikgoka mo go kobileng mafatshe a Amerika le fora a dumelang mo pusong ya batho ka batho. Resulted in the departure of countries like the United States and France, who have embraced a rule of law system to counter bad actors. Tautona wa Amerika a re ditsolodi di ba tlhasitse ka go lemoga le dula le le siameng la kgololesego puso ya batho ka batho le popagano ya bone. A re e le puso ba itlamile gore go seka ga tlhole go na le tiragalo e gape. Laone le Gwale, BTV News. Mothoetso pego eo e re gogela go tsa metshameko le Liza o sekeng yo ye mensente. Ka go lebogang kgomotsego wetso madume na ke Liza o sekeng ka dikgang tsa metshameko mme pego ya rona ya ntlha ke reng mo tshwarela mothusa mookamedi wa University ya Botswana David Katsia a re metshameko e botlhokwa mo go rotloetseng botsogo le boitekanelo go ngoka bajanala ga mmogo le go na le seabe mo go hetoleng matshelo a batho. E rile a buisa phuthego ya bebega dikgang ya lebelo la UB Marathon. Katsia a re metshameko e ka thusa gape mo go fitlhelela maitlamo a puso a go rotloetsa go fetola boitshwaro le dikakanyo. Pego e tletseng ka kgomotso sefako. Lefatshe la Botswana le ntse le itemogela dipalo tse di golang tsa dikgaisano tsa di-marathon sengwe se barulaganyi ba lobelo la UB Marathon ba boletseng fa se ka nna le seabe se se tona mo go godiseng megama ya itsholelo ga mmogo le matshelo a Batswana. As an institution of higher learning, we support and take heed of His Excellency. Re le sekolo se se tona sa thuto le rona re tswelisa maitlamo a ga Tautona a go fetola dikakanyo le maitsholo. Re batla go bona Batswana ba tshela matshelo a tokafetseng ebile ba tlhatlhositse dikakanyo. Re le University ya Botswana re rotloetsa botsogo jo bo siameng le go tsaya karolo mo go etsa itshidilo mmele. Ka lebelo le re rotloetsa gape le go nna le seabe mo go godiseng metshameko mono gae. The only constant in life is change. I urge all of you to embrace this concept and change for the better. Mookamedi wa lebelo leo Justice Dipeba a re kgaisano mo ngwaga e ta ya farologane le tse di fetileng. Actually very happy with our 10K and our 21K. They met the world required elevation for us to be able to host championships. So maybe Mabelo a rona a 10 km le la 21 km a kgonne go nna mo seemong sa mafatshefatshe mo go tla re kgontshang go tshegetsa dikgaisano tse dingwe tsa kgaolo ya Aforika ga mmogo le tsa mafatshe gongwe e tla re mo isagong ga ditsompelo di le tla re tla tshegetsa. Re kgonne gape go dira dipaakanyo mo molaong wa tsela fa lebelo le tla bong le tsamaya teng gore le one o ne wa selebogo sa mafatshe ka gore ngwagola batabogi ba ne ba supa fa ba sa itumelela tsela e ne e dirisiwa. many turns that we had in our routes. So we have modified our routes a little bit so that they do meet the standard, the world standard. Lebelo la monongwaga e tabo e la boraro go tshegetswa morago go simologa ka ngwaga 2022. I understand UB has extended their wins to see into it that UB Marathon is recognized as a world standard marathon. I shall. Ke tlhaloganya gore UB Marathon ke lengwe la mabelo a mo seemong sa mafatshefatshe mo nakong eno. Ke rata go le lebogisa ka seo ka gore le thusa le lekgotla la Botswana Athletics ha le dira jalo. Mabelo a maleele ga a sa tlhola a dirisiwa fela go rotloetsa botsogo jo bo siameng, a dirisiwa gape ke mabelo a a duelang go gaisana le go itirela letseno. A tradition, they are a career to some of our athletes.
lebelo la UB Marathon le tla tshegetswa kgwedi ya Phalane e le 13 kwa lebaleng la Yunibesithi ya Botswana kwa batabogi ba tla gaisana mo mabelong a 10 km, 21 km le la Mamala 42 km. Khomotso Sefako, BTV Sport, Gaborone. Mo pegong engwe le Kgotla la Botswana Bowling Association le abetswe tetla ya go tshegetsa kgaisano ya bowling ya African States. Kgaisano eo e rulaganyeditswe go simolola kgwedi eno e le 23 go fitlha e le 26 kwa toropong ya Orapa. A rutlwe Victoria Dikgang. Moeteledipele wa Lekgotla la Botswana Bowling Association Kitso Robert o tlhalositse fa ba solofetse palo ya batshameki ba feta 60 go tswe mo mafatsheng a Kenya, Namibia, Afrika Borwa, Zambia, Zimbabwe ga mmogo le monogae. Mo palong eo lefatshe lengwe le lengwe le solofetse go romela bomme ba le 5 ga mmogo le borre ba palo eo. The tournament is played in all the disciplines, which is kgaisano e tla bo ya kareditse matlhakore otlhe a bomme le borre a di-singles, triples, fours le di-pairs. Batshameki ba tla tshameka di-fours le di-singles ka nako e le nngwe fela jalo le ba di-triples ba tla tshameka nako e le nngwe le di-pairs. the pairs. That's how the arrangement is. Kgaisano eo e leng yone e tona mo kgaolong ya Aforika e ya go dirisiwa gape go ipatlela phatlha go metshameko ya mafatshe a selekane ko Australia ya ngwaga wa 2026. Each category got 3 medals, which is mo letlhakoreng lengwe le lengwe bafenyi ba tla ikgapela gauta, silefera le bronze. Lefatshe le le gaisitseng le tla ikgapela gauta, le le fetsa mo maemong a bobedi le tla gapa silefera, fa la boraro le tla gapa bronze. also gold, silver and bronze for countries. Ngogola fa kgaisano e tshwaretswe ko Namibia lefatshe le leng le gapile dietsele di le 5 e leng seetsela sa gauta mo letlhakoreng la bomme la di-triples ga mmogo le sa silefera di le 2 mo matlhakoreng a borre a di-pairs le di-fours. Victoria Dikgang, BTV Sport, Gaborone. Batho di kgantsa rona di wetse mme a re kopane gape kgante jana ka nako ya bone ha jaanong re di go neela e le ka teme ya sekgowa. Since Botswana aspires to transform from the status of a middle-income economy to high-income status, this transformation should, of necessity, pivot on human capital development as a priority area for the attainment of a workforce equal to the task of taking Botswana forward. Allow me to extend my heartfelt gratitude to each and every one of you for joining us in this collective pursuit of seeking ways and strategies of transforming our public service into a powerhouse of innovation, creativity, influence, and impactful high-quality standards and excellent service